Imali sisono bawo, loo nto andifuna ifihla. Jonga ikhasi lamu alisafani ngoku, latshintsha. Bantu baleqa i-soft life, ingqondo ziyabashiya, nolutsha liyaphalala nalo zizidakamiswa. Imali sisono bawo, loo nto andifuna ifihla. Jonga ikhasi lamu alisafani ngoku, latshintsha. Bantu baleqa i-soft life, ingqondo zabashiya, nolutsha liyaphalala nalo zizidakamiswa. Life wasekasi dog, andifuna uxoka, unzima imihla nezolo. Thina siphila ngokoyika, ubona umntu phambi kwamehlo akho abecishwa ngapha luloyiko, woyikwa nokufaniswa. Majita leqa i-soft life, ayeka neskila. 15 years kodwa akha ngoku phathi ntshiza. 15 years kodwa athi una 5 yamajita. 15 yamajita abhizi alwela uthina. Imali sisono bawo, loo nto andifuna ifihla. Jonga ikhasi lamu alisafani ngoku, latshintsha. Bantu baleqa i-soft life, ingqondo ziyabashiya, nolutsha liyaphalala nalo zizidakamiswa. Imali sisono bawo, loo nto andifuna ifihla. Jonga ikhasi lamu alisafani ngoku, latshintsha. Bantu baleqa i-soft life, ingqondo zabashiya, nolutsha liyaphalala nalo zizidakamiswa. Yazo life asekasi, liyachitheka igazi. Life asekasi, singatshintsha kanjani? Life asekasi, sibaninzi asimthandi. Wonke umntu uyatshintsha after bablame abathakathi. Ndingulona ndinguye ikasi linaligalelo, ngathi ndingazicima kezinye ezenzekileyo. Ngasuze ungantshatshi ngeento ezimbi endizenzileyo, ngoba nam ubendingayazi, 'cause ngumdala ozidalileyo. Ndaqala izinto ezininzi ndiqaliswa yi-peer pressure. Ndabona umngane eyenza, nam ndavele ndalingeka. Njengoba iminyaka ihamba, ndifisa ingathi ndingazeka, kwaye andikwazi obuyela emva. Ndifisa ingathi ndingabuyela. I was at the wrong place ngexesha elirongo, ndaphetha ndizisola, bendingaboni nobuthongo, kodwa ndibulela umdali, ndisenethuba lalingomso mna. Nolutsha liyaphalala nalo zizidakamiswa.